Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Kas malagnilin kan panagayunar tayo ita a Semana Santa nang runa ita a Biyernes Santo. Intay ikan biag ti adal iti nasantuan a Biblia maipapan iti 10 abilin. Amasarakan iti libro ti Exodo, Kapitulo 20, versikulo 1 aginggat 10 ket 7. Kan iti libro ti Deuteronomio, Kapitulo 5, versikulo 1 aginggat 21. Namnamaen mi gagayam, makaipaay dayto iti liwliwa kada kayo apatpat ganmi adumdumngag. Kan pakapidutan nyo matan iti nabalitukan nga adal. Kas pananglagip tayo iti panangipateg, nang runa iti panagsakripisyo ni Heso Kristo, tapno masubot na dagiti basol tayo, kat makipagbiag tayon to kankwana iti paraiso. Siak ni Yahweh a Diyos yo, anang irwar kada kayo, ijay ihito, iti daga anakatagabuan niyo. Di kagdaydayaw iti sabali a Diyos, no di siyakla. Di ka agaramit iti agpaaykan ka, akinitikitan aladawan, wano anyaman akapadpada di parswa iti langit, wano iti daga, wano iti dano, nga adda iti unag iti daga.
Di ka agrukbab, wano ang daydayaw, iti uray anya kinitikitan aladawa. Agsipod ta siyak ni Yahweh at Diyos mo, ket manangi mo na. Dosa dagiti kumura kanya, agraman dagiti anak da, aging iti may katloken may kapapat kapututan. Ngam ipakita ti panagayat ko iti rinibo akapututan dagiti agayat kanya, kan mangtungpal kadagiti bilin ko. Di mo aramatan tinagan ko iti dagas apanggap. Gaputa siya ni Yahweh at Diyos mo. Dosal ta asino man abaran-baran ti panangusar na itinagan ko. Ngilinom ti aldaw apanaginana. Ket ibilang mo anasantuan. Inom na aldaw ti panagtrabaho. Ngem aginanaka iti may kapitong aldaw ama ipaay kanya. Di ka agtrabaho iti daytang aldaw. Sika, wano dagiti anak mo. Wano dagiti tagabo. Wano dagiti animal mo. Wano dagiti ganggan na naed iti pagilyaw. Iti lasod inom na aldaw. Siya ni Yahweh, inaramid ko ti langit, daga, dagiti baybay, agraman ti amin alinaon da. Ngem naginanaa, iti may kapitong aldaw. Isot kapuna asya ni Yahweh. Binindisyonak ti aldaw apanaginana. Ket intuyang mga aldaw anasantuan. Dayawang da amam ken inam. Tapno na paot ti panagbiag mo iti daga nga itagkukan ka. Di ka mamapatay. Di ka makikamalala. Di ka agatakaw. Di ka agsaksi iti ulbud ang maibusor iti padam a tao. Di mo aguman ti balay ti sabali a tao. Di mo aguman ti asawa na, dagiti tagabo na, dagiti baka na, dagiti asno na, wano anyaman, asalikwan. Nakabutbutang matan. Apay akastabot tan di mapaspasamak. Tsaka mo, basta kaladlatan ang nagguruod, kan nagkimat, apaman analpas ang nagsarita ti Diyos. Aday tangarod kat. Ang mga noan niya ti mapasabak kada tayo ditoy. Gapo kada giti agsasaruno akimat kan guruod. Diyak kaya ti may sagmak. Kasayaatan nga rod, no pumanaw tayon ditoy. Owan, umadayo tayon. Umadayo tayon ditoy kakadwa. Ang mga noon niya pwede mapasama kada tayo. Umanaw tayon ditoy.
Alaga nakabutbutang at dapay nagpuskol nga ulap manipod iti bantay ang nagtaudan ti timog ti Diyos. Unyang paiso, anya nga tatalagan ti mapaspasamak? Ni Moises, isulaan ti makasungbat iti saludsod tayo ita. Gusto kayo, tata. Sigurado masungbatan na dagiti sa lutsod tayo. May baga na lakit din, anya ti mapaspasamak. Naska na makasarita tayo ni Moises. Wen, tata, tapno maamuan tayo na anya talaga ti mapaspasamak. No, sikati makisao ka na kami, dumngag kami. Ngam saan kumaati Diyos, tama nga numatay kami. Di kay agbutan. Imay na kayo lasuotan ti Diyos tapno kanayon atong palin nyo ti sauna kat di kay agbasol. Ngam, talaga amabutan kami, Moises. Isungag talinaad kami laangan anak katakdar dito'y adayo. Alangarod, agtalinaad kayo ditoy. Syaklangan ti umasidagit ayan tinapuskol nga ulap. Tasyak ti makisarita iti Diyos. Mabutang dagiti Israelita gapu iti mapaspasamak, apo. Kasta kadi. Amkanda nga amangan numatay dano umasidagda iti napuskol nga ulap apag tataudan ti saom. Moises. Umungam amin ida. Ket ipalagilag mo ti bilin. Matungpal, apo. Nasken nga agtalinaed iti lagipda dagiti bilin ko. Ket rumbeng nga ipapuso ken tungpalan da dagiti bilin ko. Anya nga tati ibaga kada tayo ni Moises. Jak mata mo, ngam kaya't namapan tayo amin iti ayan na, takasarita na tayo. Anya pa'y lang arun tararamidam. Makigidantan ka dagiti padata nga Israelita mapanay ti ayan ni Moises. Sige, umay ka nga Ruden. Sigurado na patagtibaga kada tayo ni Moises. Umay kan, tamapan-tamatan. Tattao ti Israel, denggan nyo dagiti amin alintag nga ipakaamok kada kayo itang aldaw. Alain nyo ida, ket kitain nyo atong palin nyo ida atong palen. Nakitulag kada tayo ti Apo a Diyos tayo, idadda tayo iji bantay Sinay. Saan la kadagiti kapuunan tayo ti nakitulagan na, no di pa'y kada tayo amin asibibiyag kadagito yung aldaw. Manipod iti apoy iji abantay. Nakisao kada kayo ti Apo iti rupan-rupa. Iti daytang aldaw, nagtakdirak iti nagbaitan nyo iti Apo. Tapno ipakaamok kada kayo ti imbagana. Tanagbutan kayo iti apoy, kat di kay simmangat iti bantay. Siya
ni Yahweh a Dios yo. Anang irwar kada kayo ijay Ehipto. Tidaga anak katagabuan niya. Di kaya daydayaw iti sabali a Dios. Syaklaang di pagdaydayawan. Di kay agaramid iti imahen. Wenno kaasping ti uray anyang adda sa dilangit. Wenno dito'y daga. Wenno iti danom iti uneg ti daga apagdaydayawan niya. Di kay agrokbab wenno agdaydayaw iti uray anyang imahen. Tasyak ti Apo a Dios yo. Ket jak ipalubos nga adda kasalisal ko. Dusaek dagiti gumura kanya. Kastamat kadagiti anak da. Apo ko da. Ket apo ko da iti tuma. Ngem ipariknak ti ayat ko kadagiti ribu-ribu a kapututan. Dagiti agayat kanya. Ken agtulnog iti lintag ko. Diyo aramaten tinagan ko iti dagas a panggap. Gaputa siya ni Yahweh at Diyos yo. Dosal ti siya sino man ang mangusar itinagan ko iti barang-barang. Ngilinin niyo ti aldaw a panaginana. Ket pagbalinin niyo anasan Juan akas imbilin ko kada kayo. Siya ni Yahweh a Dios yo. Indem nga aldaw nga agtrabaho kayo. Ngam maidaton kanya ti may kapitungal daw. Panaginanaday tangal daw. Ket awan ti mapalubusan nga ang trabaho. Da kayo. Dagiti anak nyo. Dagiti tagabuyo. Dagiti animal nyo. Wenno dagiti gangganaan nga agnaed iti pagilyan nyo. Masapul nga ginanaman akas kada kayo dagiti tagabuyo. Laglagi pa ninyo at agabo kayo man idi ijay Ehipto. Ket siya ni Yahweh a Dios yo. Inisipal kayo babaen iti naindaklan apan nakabalin kan bilag ko. Ngaron, ibilin ko kada kayo ang ilinan nyo ti aldaw apan naginana. Rauman nyo dagiti nagandak kada kayo. Tapno nasaya at to ti kasasaad yo. Ken napaot to ti panagbiag yo iti daga nga ited ko kada kayo. Siya ni Yahweh a Dios yo. Ibilin ko nga aramidan niyo daytoy. Di kay mamapatay. Di kay makikamalala. Di kay agtakaw. Di kay agsaksi iti ulbod a maibusor iti padayo a tao. Diyo tari kagayan ti asawa ti padayo a tao. Diyo tari kagayan at agikoen ti balay na. Ti dagana. Dagiti tagabo na. Dagiti asno na. Wenno oray anya akukwana. Dagiti bilin nga inted di Apo kada kayo. Idi na umong kayo iti bantay. Nagsao iti napigsa atimag manipod ita apoy. Ken iti napuskol nga ulap. Ket awanen sa bali nga imbagana. Kalpasan na, insurat na dagiti bilin na iti dua atapi abato. Sana inted kanya.
Dagiti bilin ti Dios katrumbang laeng atong palan, kan ibiyag tayo iti inaldaw apan nakigasang-gasat tayo dito'y lubong. Agsipod ta dagita abilin, ti mamagbalin kada tayo anatibker, kan manamati iti Dios. Iti daytoy a Semana Santa, intay ilagip dagiti bilin kan sasao ti Dios, kas panagnilin para iti nangina nga aldaw, kan panangilagip iti sakripisyo para kada tayo ni Heso Kristo. Alakastan papagayam, katagyaman kami iti ingkay panagdengeg, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Tun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday kan ragsa, Isus.